Viajamos hasta Vimianzo, en la provincia de A Coruña, para conocer la ganadería Torresat. Allí nos recibe Roberto. É de tres socios, unha explotación familiar de tres socios, e meus pais e eu, e como explotación como SAT empezou a funcionar no 2005, meu pai ten vacas do ano do 78 que veu de Suiza, e hai ahora mismo 340 vacas en total, das que 156 ahora mismo están en lactación. Pero, ¿cuál es el punto de partida de esta granja? Meu pai veu de Suiza no 78, foi cando nacín eu, e chegaron a casa, ahora mismo non sei as vacas que había, habría unhas 10 vacas ou así, fixeron un establo debaixo da casa. No ano 89 fíxose un establo xa de estabulación libre pegado á casa, compráronse unhas fincas de lado, e no ano 2005 pois, decidiuse vir a salir do pueblo e vir aquí arriba. No 2013 doblouse a nave de arriba, a última nave de arriba, e agora o proxecto é facer unha nave pa novillas, que estamos sin nave pa novillas. En cuanto a la mano de obra contratada, tienen dos empleados a tiempo completo. Un é o que se encarga máis dos animales, outro da maquinaria, e, bueno, eu coordino un pouquiño todo, e meu pai, iso é genética. A mayores, la madre de Roberto colabora en las labores de ordeño, que hacen dos veces al día en esta sala de espina de pescado de 14 puntos. La media de producción de la última campaña fue de 11.240 kilos, con un 3,91% de grasa y un 3,28% de proteína. Hace más de una década que venden su materia prima a Leche Celta. El actual contrato, de carácter anual, estipula un precio base de 30 céntimos el kilo, al que se suman las calidades y la prima de leche certificada. Los establos están construidos en hormigón. El más antiguo, en el que están las vacas de baja producción, las secas y las novillas próximas al parto, tiene techo de uralita, mientras que en la ampliación de 2013, donde tienen el lote de alta producción, se decantaron por el panel sándwich, con cuyos resultados están muy contentos. Creo que é unha boa opción, o pasa que daquela cando fixemos a de alá, pois non é de feito, a medio corto plazo, pois cambiaste ya ao de alá, hai moita diferencia, máis no verán que no inverno, que hai no dúas. Nós como temos un paso de cruce pa as dúas naves, no verano é moito máis fresca esta nave que aquela. Para las camas emplean una mezcla de serrín y carbonato. Levamos xa, pois, uns 5 anos con este sistema. Antes, antiguamente, utilizábamos cascarilla de arroz, pero polo tema económico, bueno, íbasenos un poquiño de precio, e optamos polo serrín, e de momento non temos problemas. Para la limpieza de los patios utilizan el sistema de arrobadera arrastrada automática, que tienen programada para que pase cada 4 horas. En cuanto al almacenamiento del purín, Temos fosa de formigón e tellada. Está, bueno, aquí pola, como chove moito nesta, aquí temos un microclima na Costa da Morte, está tellada. Bueno, temos unha aquí, e na nave de recría na pequena está a antigua. E queríamos ampliala, porque se non queda pequena. En Torresat elaboran 4 raciones distintas para sus animales. Pa vacas de produción facemos dous tipos de ración. Unha pa vaca de alta que está pensada pa entre 35 e 38 litros de leite, e as de baixa que están pa 30 litros de leite, entre 30 e 32. Despois tamén se fai ración pa vacas secas e ración pa novillas. La ración de alta producción está compuesta por 30 kilos de silo de maíz, 9 de silo de hierba, 6 de grano húmedo de maíz, 5 de colza, 2 de núcleo y medio de paja. La de baja producción difiere de la de alta únicamente en los kilos de silo de maíz, al pasar de 30 a 27, y en los de grano húmedo de maíz y en los de colza, al llevar 4 kilos de cada. La ración de secas incluye 9 kilos de silo de hierba, 7 de silo de maíz, 6 de paja y 1 de colza. Y la de las novillas a partir de 7 meses lleva 12 kilos de silo de hierba, 5 de silo de maíz y 1 de colza. El servicio del carru unifiz se lo presta la Cooperativa de Utilización de Maquinaria Agrícola a la que pertenecen, de la que son socios fundadores. É unha cuma que funciona diferente de toda Galicia. Temos carro mezclador, además temos maquinaria. Aquí é unha cuma que funciona por tonelada cargada no carro, cando creo que o 100% das cumas de Galicia funcionan por tempo. Aquí un 70% é tonelada cargada e o resto un 30% é por minuto. Nós temos, cando se empezou na cuma, empezouse por tempo. E aquí o que se vía é que o ganadero, como se paga por minuto, o ganadero non facía ben as cousas. Intentábase facer a cousa moi rápido. Víase co carro ten sempre os gastos fijos, e canto máis apures máis o traballo, máis tes que incrementar o minuto. Entonces o que facía as cousas ben e lle daba o seu minuto de picado, pois salíalle moi caro. Entonces cambiou o sistema, como o minuto creo que temos a 25 céntimos, ou creo que está a 20 ou 25 céntimos, ti se tes un silo que tes que dar un minuto máis de picado ao carro, pois como non che supón cartos, a xente dallo. Entonces a xente non se apura tanto e faise ben o traballo. La mayor parte de los alimentos los producen en la explotación, pesie a que E aquí a terra é un problema. Bueno, un problema porque hai moito lei de oferta e demanda. Está cara, hai pouca. En la actualidad manejan unas 75 hectáreas en un radio de 12 kilómetros con bastante separación entre las fincas. Aquí o cultivo principal é erva raigás, utilizamos raigás mezclada con trébol e millo, é o principal. O millo, pois, cultivo 60 hectáreas ao ano, e erva, bueno, pois rotamos, porque unha parte donde hai erva depois metemos millo, pero unhas 45 hectáreas ou así. El grano húmedo de maíz lo empezaron a cultivar ellos mismos, pero entre que a veces se les estropeaba y otras no les llegaba, desde hace 2 años lo compran en León. También compran la colza, que traen directamente del puerto, y una parte de la paja. La eficacia del semen sexado los llevó a tener en la actualidad un exceso de recría que probablemente van a tener que vender, ya que en sus planes a medio plazo no entra la posibilidad de crecer. A miña idea era ter 150, 160 vacas en produción, e non, porque non hai tempo pa máis. Eu vexo que chegas a un punto que na que tiñas máis, o único que tes máis traballo. Calidad de vida non tes máis. Por motivos de espacio, una parte de la recría la están haciendo en el rancho Las Nieves de Zaragoza. Las terneras son enviadas para allí con 15 días y vuelven cuando están próximas al parto. El resto de los animales se alojan en boxes individuales hasta el destete, que les practican a los 2 meses. Después son trasladados al establo viejo y allí permanecen hasta 3 meses antes del parto. A las novillas les practican la primera inseminación alrededor de los 14 meses, teniendo en cuenta su estatura. Estanse cambiando cousas na recría, porque, bueno, a ver, antes estábamos nós con meus pais, ahora con mano de obra, bueno, pois estase metendo máis kilos de leite aos becerriños pequenos, e están alcanzando. Ahora mismo, como tamén temos moita recría, pois retrasamos un pouquiño, non temos apuro pa que prefiremos que as becerras paran con máis corpo e tal, non temos Gústanos que a vaca chegue ao parto cun corpo, non pequenas. Para la elección de los toros, buscan buenos porcentajes de grasa y proteína, y también tienen muy en cuenta ubres y patas. Que teñan leite, sí, pero bueno, tampouco é un aspecto que nós pensamos que un toro ahora mismo coa alimentación que teñen as vacas, ves toros de 900 e de 1800 pe leite, que ao final as vacas andan aí máis ou menos no mismo. Sí que sólidos que sí que teñen ahora mismo, bueno, pues, aínda que a nosa empresa non é unha queixería que ahora pide moitos sólidos, pero bueno, sí que é unha cousa a ter en conta, me parece. En este momento están empleando más toros genómicos que probados. Sin embargo, Temos ahora a idea de volver un pouquiño aos probados, porque isto da genómica, bueno, está moi ben, pero levas algún hostiazo que non contabas con el, pero bueno. Creo que os precios para arriba ahora esta temporada non van a ir. Hai que ir remando, a ver se se manteñen. Eu son dos que digo que eu firmo pa 10 anos, así. Podía ser mellor, sí, eu penso que sempre podía ser peor.